Geef Genesis 32, vers 28 even. Abuku. Hoe er is een betekenis voor een voor Israël. Lees zij, soldier. Abuku voor Genesis, hoofdstuk 32, vers 28. Lees die. En dan taki. Je naam no sa de Jacob Moro. Dus kado tak nga apaf unu, uw voorouder. Ja, atega man tak arkino. You neng no de Jacob Moro. Jacob betekent worong. You know de wan worong moro tussen de travolk. You know waka sosos kind op straat moro. No in een smoko jonko moro. No in een drungut op straat. De suku chimate. No. Yo kenki you fasi. Hier is dat tegen Jacob. Het wel lezen. Lees het wel lezen. Abuku voor Genesis, hoofdstuk 32, vers 28. Come on. En dan taki. Je naam no sa de Jacob Moro. Karotaki, you neng, no de worong moro. Isa wan worong, na wasan say gobre fukis fisi. Je bonking na watra, amay dede. Karotaki, you know dede moro. You know the ass moro voor de travolk. Is dat zo? Hoor this even. Give Lamentations, Leviticus 2 vers 15 en 16. Dit is de volku, de travolku en denk ik unu. Want alle principe we go. De mij behandelen like noti. De mij denken voor like wasani. De mij shoe like a stof op de grond. Omdat zang. Dit is altijd bij de man verstand. Dit is altijd bij de vader met vieren abra unu. Omdat de man jarusu dat afvallen voor gado. Nee, zei Abi. Gewoon jere sa bijbel etaki. Ze de man altijd bij denken voor unu. Want hij nog sabi. Sa suma na je vijanti. Fayo sap fayo reageer. Fayo sap fayo set je schreefie. Fayo sap de sans hij moest doen of niet. Ja, ben bang? Ja, nee, zei Abi zo. Abuku klaagliederen, hoofdstuk 2, vers 16. 15. Vers 15. Come on. Ala suma disi waka pasa. Alla des masay sa uno. Tere mij kon je naar ghetto. Tere mij shoot stap si passi. Arki sa de mij denki. Ala suma disi waka pasa. De naki dem anu makandra De na mij you. nakte aan die makkander. En dacht, hey sang! Dat is madisi. Dit is de chief gado. No man, en ook kan. De man is een jopo zo heen. De man sport zo furu. De man zingen zo tranga. Dit is de masay bar. Bar tak de man loopt gado in de kerkie. Maar luku ding. Lek so sani na sexy passi. Luku ding. De man clean. Tak de man sap gado moro alamang. Maar de man wakalek so sani na passi. Lees het wel lezen. Abuku voor klaagliederen, hoofdstuk 2, vers 15. Come on. Ala suma disi waka pasa. De naki dem anu De man makandra nak na de you. anu makandre na unu lezen. Dem freuti. Zeg mij doen. Dem freuti. De man vreugde wat. Dat is madisi. Lezen. En seki dem De ede. man zegt de edel mij tak no. Dis no kan de smaf gado. Dis no kan de afvallig voor gado. Dis nooit kan de sma sa gado verkiezen boven mij. Dat is een elam edenki. Dat is een Moab edenki. Dat is een wetman edenki vooral. Maar dat no de smadis. Nooit kan de afvallig voor gado. Lezen. Dem freuti en seki dem ede. Lezen. Na da uma piki voor Jeruzalem. Omdat zang, de umas maf unu, e gedrag des reflek hurut op strati. De no sap moro sa na sheng. De no sap moro sa betekent, voor ho des refi, na wa boom fasi. De no sap moro, van de tangi wama nomo. Maar de mij strip na Henko, de mij strip na Johnny, de mij strip na Patra. Alla soort man de mij stribi. Ki des refi, tron i oudere gezin, goeie de ma osobaka. De na tu na drie na fotching. Daarom dat trasma ek is sek de ede. Want dan umas maf u de lauw. Lezen. En dem taki. Disi, de da foto disi suma benkari. Da tru mooi wang. Hier dat die. Dit is nou volk voor kado. Dit is nou een mooi sanif kado. Want je leest een Bijbel. Kado taki. Amoro mooi vrouw tap grotapu. Met de vrouw voor Israël. That's Dat is right. een voorbeeld die alle tra umas mat tap grotapu. Alle vrouw voor grotapu bij luku a vrouw voor unu. En dan ben je rusu nou tapu. Dan moet ik no. De man die zo abif kierde puru. Omdat zang, de vrouw de mooi toesie. Lees het al lezen. Abuku voor klaagliederen, hoofdstuk 2, vers 5. Come on. Ala suma disi waka pasa. De naki dem anu makandra na Come you. on. Dem freuti en dem hede. Dem freuti en seki dem hede. Come Na da on. uma piki voor Jeruzalem. Lezen. En dem taki. Disi de da foto disi suma benkari. Da tru mooi wang. Dit is de true mooi wang. Dit is de foto of kado. Lezen. Da prisiri voor heri grond tapu. Appreciëren voor hergrond tapu.
Je bent de een voorbeeld. Die alle de volk voor een tapu. Lazy. De 16. Alla dem feyanti voor you. Ze gaan elkaar denken. Alla dem feyanti voor you. Gaan ook de vijand uno. De tranatie. De andere volk. Lazy. De oppo de moffo. Dan ben je op de moffo agency a volk voor kado. Lazy. Agency you. Agency suba. Agency you. Te dan op de moffo agency uno. Of agency kado. Dan ben je op de moffo agency uno. Jij van kado tak. Lees go moro vader. Moro de. Lazy. Dem fruity. Zijn er mij doen? Dem fruity. Aha. En dem kou dem tv. Is dat tegen mij koude TV? Dan ben je fruity. Zijn er mij karen? Dan ben je kan fruity baka. Want attack fruity in een straat tongo. Maar in principe dan ben je churi juno. That's right. Na churi zijn dan ben je meki. Dan ben je koude TV. Lazy. Dem fruity en dem kou dem tv. Lazy. Dem taki. Zijn er mij taki? We ben zwaar je hem kring. Dan ben je van plan voor poer of grotapu. Dan ben je van plan. Die dan ben je keer de paf uno. Eerder was dan even. Doe make een oversteek voor Afrika, Konastranang, Guyana, Brazilië, alle de kondre voor Amerika, alle de pres voor de watjaren naar Trakondre. Bijna 200 miljoen voor nu dede in Asse. That's right. Bijna 200 miljoen. Dan maar rekenen dat de man klaar doet op de tapu. Maar je recept sa. For true. This is the day, this is we be wakti. De man be wachten a day. Dat de man mag kira volk voor kado. Verkracht de manengere. Verkracht de vrouw. Nak de chick ede. Tap de stong. Broko de saka. Lazy. We ben Fenningham. De man drinken dat de man fena day. De man drinken dat ai. Nou no klaar ding. Nou de man ba. No gada na next stap grond tapu moro. Lazy. We ben Seaham. De man shi a day. De man drinken dat de man kies de kans. De man teken. En de man make misbruik van kans dat hij. Lazy. Alla dem feyanti be oppo de moffo against you. Alla de vijandief uno. Oppo de mofo. Agency a volk voor kado. Lazy. Dem fruity en dem kou dem tv. Come on. Taki. We ben zwaar je hem kring. Come on. For true. This is the day, this is we ben wakti. Come on. We ben Fenningham. We ben Seaham. Dus de man reken taki. De man klaar na nga uno. Maar jij is een kado taki. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Give me Jeremia 31. Bring it out. Jij is een masra kado voor hebel. Na nga gona tapu taki. Want die de vijandief uno reken dat de man klaar doet jaso. De man potu in katibo. De man trap u sili. De man dat kom waka na you tapu. Kom broko you saka. Want nou dat je ziet dat man nagre uno. De man waka na broko. So de jockey na doro say. Dat betekent dat you lassie. Dat betekent dat you dat wrong. De umas van uno waka half naakt op straat. Dat betekent dat you lassie. De trap volk breedte fatori. Maar je is een mastragado taki. Ik ben van de vers 31. Abuku, voor Jeremia, hoofdstuk 31, vers 31. Lazy. Luku, dem day de kom. So masra de taki. Dan day okong mastragado etaki. Dat die misa meki wan you akorderi. Gado on make one new akorderi. Ano a oru wasabe make it ba lazy. Nanga da oso voor Israël. Gado on make na akorderi na os of Israel. Ano nanga de snesi. Ano nanga de Hindustani. Ano nanga de Japanese. De man dat abe boom. Na uno en na de mofinawang. Na uno e struggle in the ghetto. Lazy. En nanga da oso voor Judah. Nanga os of Judah. Dus de Ingi. Nanga de zogenaamde blakke man. De was een kader schreef Quinty. Sarama Kaner. O Kaner. Wie soort vals nenge karius refi. Gado tak me meko akkoderi nanga you. Lazy. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga dem tatana ini dat. Any the day that he. Come on. We ben taking them now. Anu, voor Chari them come up voor da kondre voor Egypti. Dus ano asam akkoderi. Sa gado we mek nanga uno. Nanga abrudu. Takwa wakirwa skapu. Te sondu. Takwa wakirwa doifi. Tego je lopen uit die vrouw. Tego tekwa tramastra. Je slip nanga Henky nanga Johnny. Ano asam dat moro. Malaysia na tra akkoderi. Dem ben broko da akorderi dati. Omdat je bent broko asam dati.
Gewoon je go, dat je doet egi sani, dan no iwa actie gado pardon. Kan dat no, mi badanga staan dat no. Lazy. Alwasi, mi ben de wan masra gitem. Gado tak alwasi mi bede a masra, wat zei de? Israël nou a umasma. Gado even gelijk Israël, lek volk, zanga wa mooi umasa lobby. Lazy. Dat je dat. Maar disi, sa deda accorderi, disi mi sa meki, nanga da oso fu Israël. Jere a accorderi sa gado bo mek nanga a volk fu unu. Lazy. Baka dem de tati. Aha. So masra de taki. So masra gado etaki. Mi, sa poti mi wet. Nada, da dem en say. Oh, mi brera. Jere sa gado taki. Mo pot mi wet na in de chief Israël de Ede. A wet fu gado musu de na in u libi sili. That's right. A wet fu gado e wiki unu kong. A wet fu gado en mek wan huru man. Trouw een getrouwde lieve vader. En wan boepa in wan osso. Wa wet fu gado en mek wan moordenaar. Trouw een massa lobby volk en o tede gideng. That's right. A wet fu gado en mek wan smoko man taki isap sang. A smoko e kier mi longa. En isap sang mi lop mi libi en mi no wat kier mi strefi. A wet fu gado en mek wan man. Say wakale kwa homo. En trouw een man. So o trouw na een mooi umaf Israël. That's right. Lazy. En mi sa skrivi hem na ini dem hati. Gado tak au skrifi de wet fu eng. In a ati fu e volk. Lazy. En mi sa de dem gado. En dan pas, you sab gado. I don't like de dummies, sa in de kerkie. En zij zingen tak de lop gado, tak de ab gado in de ski, tak de ab gado in de je. Maar de mannen doen niks, sa gado e actief doen. Lazy. En dan sa de mi people. En dan pas you say dat de afvallig voor gado. Maar deze Kodoro, we doen naar 35 Dat ba. 34. Lazy. En ibri suma no saleri dem nas tomorrow. Aha. En ibri man hem brada taki. Lazy. Sabi masra. Aha. Because dem ala mala ka sabi mi. Te adei doro, u ala mala sa sab masra lek fa musabe lazy. Fuda moro piki wan. Aha. Eleki da moro piki wan. De tiening rebe abif sab gado. De tiening rebe abif arki awet fu gado. Be musab sadem du en sadem mag du lazy. So masra de taki. So masra gado etaki 35. Vers 35. So masra de taki. Aha. Disi, die da song leki wan leki na da de tem. Arki wa mooi vergelijking ta. Gado taki. Mi. Sa lees het wel lazy. Vers 35. Oh. So masra de taki. Disi, die da song leki wan leti na de tem. Gado gi a song. Gi wa fire. Gi a day. Lazy. En disi seti da moon na dem stari leki wan leti na neti tem. En dan neti. Je shamung. En je ziet de stari. Gado et doa valk tof uitspraak ja. Lazy. Disi prati da sei. De dem squala fu hem de bari. Oké. Lazy. Masra fu dem legre. Gado na mastra voor dem legre. Lazy. Masra fu dem legre. Gado na mastra voor de legre. Masra fu dem legre. Mastra gado na mastra voor de legre. Helemaal lazy. De hem nem. Dat na eneng. Lazy. Dat is no een man. Aba neef gado. No een man. Aba neef Jezus. No in aba echte nengving. Lazy. Dat is een 30. En fu dem sani disi mi ben seti kabago we. Oh. Lees dat wel lazy. En fu dem sani disi mi ben seti kabago we. Dus if a song gwe. If a mung no demoro. If the stari no demoro. That's right. Dan pasang. So masra de taki. Gado e sweari na eneng. Lazy. Dan so strevi. Aha. Da siri fu Israël. Sakaba. Dan pas Israël no demoro. Dus alle de volk sabe wisi. Takube dede. No. Gelei. Udete. No ude na ghetto. That's Is right. in Sunny Point. En we wiki de lassi skapu fu volku. U wiki no. Mega volk fu gado wiki. Mega volk fu gado opobaka. Yuna alegre fu masra gado. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community.
Let's go!